Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерме ҫӗнӗ спорт объекчӗсем. Кӑҫал Вӑрнар районӗнче республика Пуҫлӑхӗн 139-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн 24 спорт лаптӑкӗ тата ача-пӑча вылямалли лапамсем хута янӑ. Упнер ял тӑрӑхӗнче харӑсах икӗ ялта сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кивьял хапӑссем ырӑ улшӑнусене мӗнле кӗтсе илнӗ? Сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Зоя Григорьева ҫулӗсене кура мар маттур та хастар. Ҫӗнӗ спорт лапамӗнче вӑл хаваспах вӑхӑтне ирттерет. Спорт вӑй-хӑват парнелет, ҫӑмӑллӑх кӳрет, тет Зоя Ивановна. 70 ҫулхи кинеми ытларах велотренажер ҫинче шӑм-шакне ҫемҫетме кӑмӑллать. Мана тренажер ҫак велосипед пек ҫаврӑнаканни питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн эп велосипедпала пӗрмаях хам чупатӑп. Мӗн ҫамрӑкран велосипедпа чупнӑ, паянхи кун та велосипедпа. Вӑрнара каяс пулсассӑн эп такси кӗтсе тӑмастӑп, велосипед ҫине ларатӑп та шӑхӑрттаратӑп анчах. Ик унта та ҫак велосипедах мана питӗ килӗшет. Ял ҫыннисем ҫакӑн пек хӑтлӑ вырӑн туса панӑшӑн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Кунта халӗ ватти те, вӗтти те тӑтӑшах пуҫтарӑнаҫҫӗ. Пӗчӗккисем тӗрлӗ вӑйӑсем выляҫҫӗ, ҫитӗннисем тренажерсем ҫинче сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. ГТО нормисене те пурнӑҫлама пулать. Унсӑр пуҫне пӗр-пӗринпе курса калаҫни те кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, теҫҫӗ Кивьял хапӑссем. Питӗ килӗшет пире ҫак спортплощадка. Кунсерен ҫакӑнта заниматься тума ҫӳретпӗр. Иртнӗ чухне, кайнӑ чухне тӑршшипех ҫакӑнта кӗрсе тухатпӑр. Пире пенси карчӑккисене ҫул ал-урасене ҫемҫетме питӗ лайӑх. Объекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн 139-мӗш указӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Проекта пурнӑҫа кӗртме регион хыснинчен пӗр миллион та 200 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Мӗнпур тӑкаксен пӗр процентне вара ялта пурӑнакансем хӑйсем саплаштарнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн лаптӑкра сакӑр тренажер, турниксем вырнаҫтарнӑ, ятарлӑ ҫемҫе сий сарнӑ. Ял халӑхӗ йӗри-тавра тирпей-илем кӗртнӗ. Пурте тахҫанах ҫак площадкӑна кӗтнӗччӗ. Вот халь каҫхине те, шкул хыҫҫӑн атсам та ҫакӑнта спорт площадкӑна выляма, заниматься тума анаҫҫӗ. Каҫхинелле вара ӗҫсем ӗҫлесе пӗтернӗ хыҫҫӑн вара ватӑрах ҫынсам та тухкалаҫ пирӗн. Ҫакӑн пек спорт лапамне ял тӑрӑхне кӗрекен Упнерте те тунӑ. Ҫитес ҫул вара ҫакнашкал парнене хапӑссем кӗтсе илӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, кӑҫал Кивьял Хапӑс пурнӑҫӗнче улшӑнусем тата та пулнӑ. Хамӑр та ача чухнех шутланӑччӗ ӗнтӗ. Пирӗн ялта ҫулсем пӗткелесе пычӗҫ. Ямочный ремонт тӑвасси ӗнтӗ уже кунта усӑ ҫуккӑ вӑл пирӗн. Вара эпир ял ҫыннисем пек пуху туса инициативный бюджетировани программӑпа хутшӑнтӑмӑр. Пӗр участок ҫула кив асфальта убирать туса вара ҫӗнӗ асфальт сартӑмӑр ҫанта. Халь пӗтӗм ачасам та ҫав участок асфальт ҫинче роликӑй конькисемпе те самокатсемпе, велосипедсемпе та ҫантанчӑк ярӑнса ҫӳреҫҫӗ. Тепӗр ҫулне вара пирӗн тоже ҫак тӑрса юлнӑ лаптӑка асфальт хурса пӗтереспе шутлатпӑр эпир ҫав программӑпах. Тӑрӑшатпӑр халь ӗнтӗ проекчӗ пирӗн хатӗрленет. Ялсене хӑтлӑх кӗртес, пурӑнмалли майсене лайӑхлатас тесе паян районсенче хастар ӗҫлеҫҫӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе те нумай проект пурнӑҫа кӗрет. Ҫак ырӑ улшӑнусем ҫамрӑксене яла илӗртме пулӑшасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.